Ebi byona byatandika n'ekitambo kya misa ekyakyebembirwemu His Grace Lambert Bainomugisha, Archbishop wa Mbarara University, Chancellor. Bwanyima y'ekitambo kya misa, omukoro gw'okujweka abeegi gwatandika beitu ebi byona bitakakozirwe abeegi bayongyera okubahiga. I urge the students to continue to work together in the spirit of friendship. As today's theme reads, You are the salt of the earth and light of the world, let this theme guide you through your life of work and service. Throughout the years you have spent at the University of St. Joseph Mbarara, you have attained knowledge, skills and attitudes. Hard. Abantu abaingi nimugamba orujungu rwingi kwonka enshaho zaanyu zigamba orunyankore rwingi. Nikikira kugamba omu bakiga ngu buri mushaija aine eiraka kwonka volume Woinemu omwana wamugambira ku omukyaro oti Of St Joseph aho omu rurembo rwa guri omurundi gwayo ogwakabiri okujweka abeegi eriizooba boona abaajwara ni 184. Aba baatunga amabaraha arurengo rwa diploma na digiri. Abaishiki baaba bari 101, aboojo ni 83. The pending pledges, I will work closely with you to ensure that they are fulfilled. Ahabw'okuba ku orikuba oshomire, nyentsya yaawe neeyanguha. Mpiga n'abazaire kugira ngu bateeke abaana omu ishomero. Ninsiima abazaire bangye aba ahabw'okunshomesa kuruga omu P1 mpaka aha yunivasite. Ahabwa TV West, ndi Ssenyomo Gideon aho omuri Mbarara.